Baterezi ba Yesu na miyamwera sinakamita kwa itukisoza lumenyo zakacheku. Sunda efelire na mwikutweza makandao kwa bojoni kwa mikoti, awa na atisizwe kibasali babona. Kuti bojoni ne bakalire kutondanga tunekunda twabona, mikubuza mchaya na sebeza, kuli wisize kaituputula twa batu. Yena na ikonkire kuli, hako ni kweza tabaye choro, kakuli yena kuti hati nangi tunekunda. Mikuti ni basali babojoni, ne bazi bataba yeo ya kusati nanga tunekunda. Cholekio na taba ene itisize kuli, manyalo wabojoni ni bafumali babona, afite vakupala. Awa kimakande amikoti mizate ngzengwe ikamishuru mukela nako yengwe. Likandela lunaka cheku lirukutisa kwa kulozi militasi na cholo. Mwamungu mazazi ase kufumani abali businesses baba shutana. Bawa bapepezu mabulozi, bawa bazwa kwa mana asili, kama mane bawa bazwa mali baka zengwe zana ya Zambia. Baati ili kwa ulazali business kuya ikonela kaufela, litisize mishoboshobo ya business. Kulilika serifu mano kwa kungata, ni haike batu wabangata, bali buhafela bapali wa kulileka. Masintolo abona kulikela hata Mungu mimane sekweza kuli mutu ya pira matengi una ni mutu wa business yeli wa wena ni yaike fukumbatu bato banga bahenu ababona kuli souna seunani au sina bali kuti wa mkoa kono yeo akiona tabayeli ni lakacheku tabayeli nezu fa kya Munalula bana bale bakutukula mwana akayezera bona yena beauty musizana yale wakunyalwa kimbinji asamula wakutukula mwana akayezera bona Munalula bafitiswa kwa kuta mibatu ya limozeta alo kuyopika motorongo ya Mungu kwa kuta mwatuli na atalo sise kuli kibumai kakuli ne kusinamulao hone ufalula hande fakubula mutu kamtukule na bulezi kuli kakuli mutukule hautalo sikuli mutu yale yatukuzushwire kakuli babangata babatukuzi bazo hanga kwa bafu kamba kufumanonga kuti Munalula ne bazekisezwa fela za kwitu zisama bibo akulianganisa mutu taba ya fela wana cholo mikimona mwana kutezi kuli Munalula baiso wakambule kuyopika limozeta alo bali bala masuti abone ne bachincha obusire mibakala kwa apala kwali apalo zale zesa zibali ande mbala kambakizetala kambakizeseta kakuli anga talibonalanga kuferafera mbala bakingisa kusebereswa ulu Munalula bafuma na upiro motolongo butata zazireba tuso wakambule bamwera kimitangana chwana babeli ili omvika ne muyonda Munalula batokena mwandu mwene basuperizo kimuvika ni wabwena yo bakomoka bafuma kuli mwandu ya malobalo ne kusina naye bakubo mumbeta kamba museme ne ilifera sweu ne kufumane ile fera materials ilingwi mimu vikaba taloseza kuli materials yeo akiyako operato kakulikia wakapitao ape kuti kapitao wa mwandu yeo kisinanta samuna sene basaba ne haiba mapokola batolongo kuti kapitao wateni na kila weleli salipantitile limu kampama mwa homumu akoni anazi bakuli usialezi kili mozaika yekula lokulo motolongo kamba kuli na kenilili ne kuzibwa fera kuli na kila bulanga mutu kasimbakela kakuli mapantiti baba wangu ne balisiyo ne basali kwali konkwaniza bona zakazazi madu amaloba ona utwalile kukuza kono manzi bwana sichabasi kombokile kwa abainge mu milaka yalikomu kuna kuchelwa licho pili mapantiti ne baye misizo mu milaini kuli kuholiweza kulalela kono hakuna kukala kusempaola haisi kulitera kapitao walicho walizazi leo kulafera luwe kiona sichabaka ofera sikala kumwata bobe mihape bususuka mitane ilima na wate zimaso machwe kulimane ne ilinge kuli muleki na kila lekanga machwe kona abe amwete manawa ape mwendi kambe ne ilifela machwe kono sumpwa niona yaipa mata kono bake nsatala ene batolanga niona mapantiti ne baizanga kuli abakala kucha ne ilimanenge kuli bangwalala nilitenguze haserizo mauza ne ilimanenge kuli kikupuzo yaliza zeratukulo yana hase kula lezwi ni ukushukiwa kana kwa Yeswana kakuli kuti motolongo kusonera fera kuchiwahamu sichabasaya yemiso milaini yakukena mwamandu akulobala Munalula bakomoka hulu mulaini one baliva mwandu yone babeireteng sichabasa mwandu yabo wanasakena mibambwe tuka kufumana kuli kantapo na mutu mwana kakonera ne haiva makwingwaela kwa mkokoto mapantiti hase bakenika ofela bayema ona cholongeli komza kwa litoli kulibela kapitao wandu yabona kuli alaele kuli bashenda mechwale kaofela balobala lwenga baisize litoho kwa mtulo mimkokoto kafela italimile wiko tomweteto na tulibile upa hakuna kuputa mautu kikuna mafela hakuna kuliliza zilisatona kikuitima kwa meto nikulikanyisa kuli uloveza kusicholo wafu wampama kibupilo wabatolongo bo alabu siyo kapitao hape alaela kuli kufetu iwe mesi chabaka ofela saiza cholo mikokoto yali waupa milimba za supa wiko Munalula nge bakaya kukafasa mende iye bata ene balobezi tengi ne kusinali kuboza kwa pala kuti ahisimaliha ase andire kona mapantiti balumelo kubo ilingu mangini aze kufituleli kwelize ngata nyana Munalula babonala kukalaputwaela matolongo zazireli ngwe Munalula babuzwa kimuna mu mchwana kuli mwenne bakatabela kuipatira musali wa kunyala Munalula bali awa nani musalaka kwande
kono munayo atukufalelwa kubasusweza kuli ni hayi bamotolongo ne bakakona kunyala akufitira mazazi nyana Munalula batibisa mu upulo bataloseza muno amakanda haya amanyalo kuli bonala kuli mwendi na abuleziniti mwendi taba yali nyalo nekaba ni mufumbo munayo atalosa kuli ukambola ni kapita wabona kuli ati abasire malobalo haye kuli baezeze sinawenga sabona busiyo bazazi leo Munalula basikapira hande za zileo bakingisapiru kuna atamosifuva kuiteekera makanda asinawenga ilitaba ebasikaeza kalema upiro wabona hayi banyali abasali babona manzi bwana mimane mnibusi wafita mesha basautwala kulikele sikala kuliza mikakasha mihoni kapitawa huwali Munalula takono kosekala leo ili kutalosa kwa malobalo haye Munalula baya kukambe kwa utwala hey kimaniyo yani hata mnoza mahande kilinga lamani leo makona kuyotantalikera kwa mzuzu wa kapitao abafitire kapitao ali kena makubo kacheku wanyalwa Munalula waferelwa kimina hano kawo kene kusina makwezeza kwenda kukena kwa kubo milaba tona izazire ne bakire bayikonka kuli bakayoshwa cholo basake ntolongo hape kanti kuti kimwambu wakuli kukena mwatolongo haisi wiswe sinawenga miase upondozi kuli seuli kapitao kipeto niwe na wakona kuipumanira msali wa kunyala kuti mane kikweza nga pikipiki na pikitoli kipeto fo uyo toma mnwana kifona fo kaliva kono akimusali yo yanyaliwa batiri kimuna hangata mane yasire mabasi kwanda tolongo miona manyalo amuhala bana autwala kuli kiona ati saul matuku afeza mapantiti mwa itolongoza na asamula wa asiri moni hafu Munalula bafiwa ukapitao wanabofuwa kubale bese bali bufuka ufini kupeta na kuyabona motolongo mibakalezwa nga kulibona haba kuni kutoba baba bona bene bafa mapantiti baba muri konkwaniza misebezi kuba mamela kwa milo balelo yabona busiyo kamba mane kubasindeketa ngwa misebezi ya kwanda tolongo Munalula bakona kuipumanira mchachwana yana longeza kuswalwa ni masaka matokwani kuli abe musalabona asamula wa asiri moni hafu Munalula bafiwa ukapitao wanaofiwa kubale bese bali buka ufini kupeta na kuyabona motolongo mibakalezwa nga kulibona haba kuni kutoba baba bona bene bafa mapantiti baba muri konkwanza misebezi kuba mamela kwa milo balelo yabona busiyo kama mane kubasindeketa ngwa misebezi ya kwanda tolongo Munalula bakona kuipumanira mchachwana yana longeza kuswalwa ni masaka amatokwani kuli abe musalabona ane baba tamezi kamba kwaye kiene yana atisa mane amo ni kupeta misebezi yemingwi yemingata yosa koni kupunyafa lilimoza Munalula za kupika motolongo za kwana mibalukululwa kono kavuma ibafumana kuli basali babona ne balukuluzika lekikuta mikere banyalwa ni kusiri libyana nindu yabona ngafere lekisizwe kibasali babona Munalula bafumana upiro wabona butata hulu kakuli ne kusina nfone bakakona kalela upiro bafateni mihape kone bayakaufera batune babashenda kazabulo ibabona batera kumna hano wakuluka ngafera makatulo abatu matasakote yenzi kwatu kwa musika wa mulambwa bakala kulukanga makatulo abatu fa musika wa mulambwa kono nyambangu lasa babonera yemu muna chwane bakira balapelanga nyena ane basala pelanga abafumana fateni fo fali lukelo laliheta makwambola muna yo akona kubafa kwa tenkelezo yamukwa akona kuipirisa kaona nekusikafita nako Munalula bakwa wala sintolo mwatawani ya Mungu iliona kwale kwa sintolo akalabuzi mwa security bahati sintolo sabona sakwalo wakasimoko libyana zafufula mwa sintolo kulizemu haizi kupayeka nga mawulu wa sintolo kukena mwali kili fifini leo mutu haboni bakensalibia na bungata nekufumane ali wireless libyana za kutina litenge mipika lipani mikeke mashwana litipa milola mane nzengu zengata zosa koni kubalafa bahati libene bafita mwa sintolo ne bayikambusa kan sintolo seo sene sitezili kachwalo kono ni haba bamune barumba sintolo seo nokunani bawo bene bayeza kuli bobusirebo kikuseba Munalula mawe kona masherenge ali ene bafumani fa kulekisa mwana akaizera abona mawe kimali yakuuzwa kwa simu ya mapantiti ane bayinzi motolongo mawe kibaka mbuma kona mbona ali yanazenga tachwalo Munalula sina mtu wa muna bapalwa kuisapiruma bulatu yao bati yafera fa kulekisa libyana za mastolo sabona akusikafita nako bakona kukwawula tuntolo tutubeli kaka mkwai mwiko mikaka mkwali mulunga mulena bahati lawo bona ne motika yanese balekire Munalula babonala ukala kupira hande mubiri wanonoboka malama abunjuka bibakala kususuma ndende babangata batu bakala nikubalibala nikuli kibona bana bale bakuyoloya mwana kaizera abona Munalula bayitakaleza kunyala mibafumana musalichwa wa business ya buchwala asabanyala nina konyana musala mutu asusueza muna haye kuli business ya buchwala ne satisi profits inge masitolo mwendi bunde bakwalefera buchwala kuli batukufalele kwa masitolo Munalula mibayeza cholo wamusali akala kuzamayanga inganga sitoko mama sitolo abo muna haye bahati libone wazi babasali bakunyalwanga ku Munalula bakona kuzamayisa makanda ufumbwa bona nikuyafitisa nga kuyena
wamusali wakumata manyalo aliyo muwela alikakwisa Munalula kwa kukuta kuli wamulife kwa teni masherengi kwa masitolo kono kuta yalaela kuli hawabona banyezwi hakuna mwa bakavera ni kavero kwa lituwelo za Munalula kawene basika nyalwa mwendine ukabe kubire ni mukwa wakuli Munalula bakone kulifanga tiki kubona kufitira banyalwa taba yafera wana cholo mibasali babona bapiri bafirikana ni kufumbira Munalula kuli bakabona unumwaha zazileli Munalula ne bayinzi mwasitolo sabona sesituna mamungu ne apateile kulonga wala libyana mama katoni anasozo fita kuzolusaka baoto senesi sholokota kwa busebo wa yalesi baopula kuli mwendi kumafere kono bakomoka bwelifere ne likatoba pale ya mwasitolo sabona imichwa nengo nafa kona basozo bya mulyani wale ofezaze hohoba obizwa bom mikakuli ne kuna nilififinyana ko kone kuzoela lilata Munalula wapamula tachi kuliba kwa tenu patali matali makafani kafa kono bapale wakubona kuli kisikama nsesi sholokota bakutela kwa msebezi wane baeza kwa vitakana kwa kainyani kwa utwala shoroshoshoro papa mulatachi hape ni ukutela kwa ukalilata patule ya mwalimu kusaba abatofu Sombela sato yetu na maswe sibalubukezi mamulala wa Sombela kuizufa wa mbalabala famuko koto kutamelezuli sapo kama shandi ledu wana ya kulikila mbututu mwahanu mwana lishimbile lingolo Munalula balibala ni kuli ne bakire babanga babambu bamutukule bawisa tachi ni kutulea kwa mulaho muhuo wabona wabiza basali babona bene bakina mwasitolo ape kisikamani kwa buza wabasali anizivi batikisiku Munalula balaba inge banjanja siku mwasitolo wamusali abuza bati amutobona wamusali asutela miato tula kufita mwana tulezi muna haya atobona Sombela baikambota na kwa inyani fela kuli bazibe seo bakaeza balumela na kuli basike babiza batu kakuli bakasona babatanti wabuloyi Munalula bakona kuitumanganga mibayo yokola lingono leo lene linzi mwani ya Sombela lingone libile kubona Munalula fali mwaingilo pungozuri bizola Munalula hamo chonike yala yabona kakutala basali ba Munalula bakupa Munabona kuli basike bakwa lingono leo lene basazi biko lizoelela ubeli wabona bali kakutalimisa mungolo kuli mwene bakazi ba mungolo kono kwa pala Sombela sona sato tulea mwalimu nikumata mwasitolo sa Munalula ni basali babona batula nibona kusifanzira salumpuka chwalo mwasitolo kono kutine kusina yomo mkwanda Munalula ni basali babona yana asiboni kwa fita kabaka inge bazina kwa lingolo maferezo Munalula bali kwa fera kulikweza leseo sikaezala kichive chive lingolo teng kantina kusina nzenga tazengozo mwateni nekongozo fera kuli Munalula yeye kimamela ni kufa ukawa hali ni msala hao yeye kimamela hakilisha mungoli ena azibwi Munalula ni basali babona ikele wambwetuka balika kusinganyeka kuli baziwe kuli kimani anakakona kumwali ngoli cholo kono kwa pala kono mafelezo bale mwakuli yanakakona kumwali kaze cholo haisi yanaziwa omusala Munalula bene banyalanga pi chale fa balateleze ne kuli amali ngolo kambanya Munalula bakwahela ngolo leo nikuli kashiza mumpokisi yengu chwana mone wabeanga mangolo no mapepa amamu bakashiza mpokisi yo kwa mulawa sintolo kwa livuruke ozalibyana kwa fita mazazi mibafita fakulibala mane ngolo tenu zazileli akufitire kweli kuzofa makanda ya Sombela samufuta Munalula ne bakwaola sikwalosa kwa sintolo sabona abali bakene mwasitolo bale mwakuli kuna nikulu ye mwahali unofamunya kwa sintolo akuta wamulaho bakensa sabo bakakabala kubona sitanguseo kulu yateng ne pipisizo lisapo leli omile ne libonala kulikila mutu maani yakulu kwizingolo leli nzimwa ingiro Yesu anaingia ya kweli yefelire Munalula bangwatali ngolo mahani yakulu nikuli kwaola lingone lingozukuli Munalula yeki yona mamera amaferezo yeni kufa ukawa hane numusala hao miukutisa musali yene onyezi pili anisangola leli mulingolo hape abafeza kuba lingolo kulu ni moikeni Munalula bakona kule mwakuli mutiaso lingola mangolo hao kimutiazi baye na musali yale yene banyalanga kamba mane yena musali kasibili balika kunahana kuli bakapi machoni milelo ye balibileyo kyaba bona fera kuli bunde nibona babatemuliani okona kubasileleza kuzeoze batahera baipulera kuli famuliani wabakaeza kwa kwisileleza fera isingwa kubula mutu balibera basali babona kutaka kwa sitolo babasali abafitire Munalula ne basika pulera basali babona zali ngolo leo labubeli leti sizo kikulu balaeza fera basali babona kuli bakuta kwanduka kuli ne bali bezika buka kubona mone baezeza ngali palo bali bakwayi mwikoko ne bana ni mwabo wamitukule mi wamiliani ekatalize kuli bakonoke okupokote ni muliani wakwisileleza mwa katokwa tuso nibona bakamkutiseza mazo baatiri munayo bayo mfumana mibayo mutalusa zeneza alile kubona nizeoze batokwa kuli baba tuseka zona mulikana bonye na abatalusiza kuli nibona bakona kulumela mutu yoli ngolo kasombela kamba kakulu kono Munalula bahana kakuli ne basaba kuli mwendi bakasona baswaleha kuli kibona abalumileni munanuze cholo
chwaleyo wamuliyani atalusiza Munalula kuli kanti heva tisefera mang'olo wawo yena okazi bazakweza aliyena yo yalumile mang'olo kiyene yakaziheleya kaitono Munalula ne bashimbelezi mang'olo wawo ane batakwa kubatatuso mibalongola mang'olo atenu muna yo wamivisi haya anga mang'olo mya kwaela makankwana chwana kene kali mwandandulo mone bayinzi atalusiza Munalula kuli bayikelefera konsitolo sabona boyesebereza bakautozeka ezala kamuso abatomosa kuli mali basike bayikalera nsesimu kakuli yena muliyani waye aushuti Munalula bali bakonsitolo sabona enze bayikalera nzira kafela ne basikati alusizwa kuli kisikama nsene sikakona kwezala kumutu yo mang'olo waye banana kuli hayi bakikuli kimsali yale ne banyalanga kiyena ezento echwalo miaholo fala kamba kutimela ibekiza hayi kono hapi hayi bakimuntu yana alumiro kiyena msali yale miatimela kamba kolofala kaufera kimokunde bafita kwa sitolo mebafumana msala abona usuli walekisa bajoina nibona kwa kulekisa mwazitolo kono wapale wakutalusiza omusaliza musipili wabona bakensa kusaba kuli akaswana bahupuliza zamwele bakenezi tolongo kakuli niyena kitaba yanazi bahande kuli bomuna haye kibamutukule lizazila likela mimutu nusala haye bakutela kwandu balalela mebakena wamusiyo kuyopumula tenu abusa Munalula haba yozuhanga wamusaliye na upakezi kale waopula kuli mwendo upakezi kwa kantoloka mwiko kuyeza stoko abali bakene mwambafu kutapa bauto muntu yango ngota kwa skolo sala plabona lili ya hilo kastina bankufera kwa tenko mibakwa ola skolo hai sababu na mapokola Munalula kitaba ene basalati maupiro hape kupani misunga ni mapokola kuona kulifone bainzi hai sabaka lafela kunjanja manenge mutu ya inzi vanjini yaskayo mapokola batalusiza Munalula kuli ne bakupa kuli bayele nibona kwa sitolo sabona bayobona zezalile kwa tenu Munalula bakupa kwa palahande mimalongana niyo mumukwa mapokola enze balatela motikala ya mapokola bafita fasitolo mibakoma kwa kufumana sikya basikuvuka nifamunya kwa sitolo sabona batombo kutuka kufumana situpu samusali sila pami mwavulanda wa sitolo sabona kwalizo situpu sali kuswalela kulu yeshwile abayota limisa kona babona kuli kantikie na musala abona yene yanyezu na koe mapokola babuza kuli mamuziba musali yo mibala bakuli eni kimsalaka mapokola batawasa kuli mwalizo leli musali yo na afumani lingolo yamu kwa mapokola atambeka Munalula lingolo bali kwa ola mibaka kabala abatoto zene ngozu mateni lingolo nelitawusa lili Munalula na sepali ngolo leli ikamitiseza ngalelwa nikupaswa lelo kakwine nisazibiso nenisiyeza kine yana aswele kungola mangolo ene muswele kufumana masitolo then batakule munileleke kulika bele ufumu then kenezi kimu upulo asamula wakatulo yakuta ene filo musalamina wakale niswabile miya kuna mukwa hai siku ipula ya kamuliano wa moloho kono niziba kuli mukasiyala mwakozo wamina mfumali Munalula Munalula bautu ahinge kuli baba batakusiloka kuone bapalelwa bakala kunana kule simwendi nikutisefera musalaka yene nikile na nyalanga yana kila ni matanga aneni mwatolongo kono ape baupula kuli musali yale unyezwi miya kuna mwaka kuna kuzwela kwa manyalo ahaye kusinandwa ni mune ya munyezi baiponela fera kuli unde kikuli rimana pili kuzabasali mbatukufalele fera za masitolo abona batelezi mutokolo muheli lato la sifumu lelifitelezi kulapela masherengi manengi kiyena mulimu kumaswe kizenga atazelo soli kuutwa za batu baba pangamilelo yakupata kubukula bana wabona kamba basali wabona sifumu mane kipapangata baba soli kupulaya ni kucha bana kamba basali wabona kusabulelwe bana wabona kamba baba wabona kakupula kuli bakafuma maferezi wabona kasibili ibanga amaswe kibona wabo yoshwanga nge mukalani yonanja batelezi wa Yesu likandelao na lifelelao na fo itukisezwengi hape kisunda etaha musiale sinde kuna mutemwa makomani